Karena ulun yakin kada bisa ulun mendapat keselamatan dunia akhirat kecuali nang delapan ini. Jadi siapa handak selamat dunia akhirat ini delapan lah macam. Wa anna ma siwaha mustaghnan anhu biha. Adapun nang lain dari nang delapan ini kada diperluakan jua. Qala Syaqiqun, ujarnya Syaqiq paguruan, qul li ma hadzihil fawaiduz tsamaniyatu. Apa faedah nang nyawa dapat delapan macam tu? Ayo pang padahkan pang. Faqala, ujarnya Hatim, al-ula, pertama, nadhartu fil makhluqat wa ra'aitu kulla wahidin minhum ikhtara mahbuban. Fal ba'du yashabul muhibba ila maradil maut, wal ba'du ila tarafil qabri, wa ba'da dzalik yuwaddi'unahu wa yarji'una wa yadkhuluna ma'ahul qabra. Wa ta'ammaltu li ajida mahbuban yakunu li rafiqan wa anisan fil qabri, fama wajadtu siwal amali shalih. Wa li hadza ikhtartuhu wa ja'altuhu mahbuban liyakuna rafiqan wa mu'nisan fil qabri. Faqala Syaqiq, ahsan, ahsan, ya Hatim. Ya Hatim, ahsan. Sah. Itu bahasa Hadramut. Aku memandang pada seluruh makhluk ini. Oh, ini kan lain daripada Tuhan kan makhluk, betul lah. Ini ada kalau orang nang rajin mencari hantu tuh. Di sini banyak aja makhluk-makhluk halus. Banyak makhluk-makhluk halus, makhluk gaib banyak di sini. Nyata aja, mun di hutan tuh banyak ya makhluk halus. Nyamuk, samut, ya kalo, jangkerek, banyak kan? Ya Allah. Aku melihat makhluk-makhluk ini nah, sakalinya saban ikungan dari mereka itu mencari kakasih. Iya kah? Mencari kawan. Babinian cari kawal jua, lakian cari kawal jua. Nang tuha kaya tu mencari ja kawal lah, parak padahal mati, ya tu minta kawinakan jua. Sedang kalau tu makhluk lah kaya itu, inya cari kawan tu pang. Jadi ada sebahagian mengawani akan nang dikasihinya sampai mati. Artinya ini anu sahidup semati. Mbahnya bakawal lawan nang ini sampai ka mati dah. Kada sing pisahan. Tu cinta napa ngarannya? Cinta bujur sahidup semati. Ada nang sebahagiannya cintanya sampai di ujung kubur, maantar ka dalam kubur. Jadi mbahnya nang ini mati, inya kada ngasih lagi lawan nang mati ini. Iya, kalau kisahnya dah, mbah sudah mati nih, nang laki nih mati, lalu dimandii urang. Kanapa bakajal nang bini, bakajal di bujur lalakian nang mandii nih? Ini lakiku, jar. Aku kada tadapat lagi, hari ini pahabisan. Manangis, napa nang ditangisakan? Ujar nang hadir nih, supannya jua jar dipandang lalakian. Napa ditangisakan? Kada manangisi nang mati pang, aku manangisi tukang pamandinya jar. Pamandiannya agak banar. Minyak harumnya aja berut. Hati-hati jua jadi pamandiannya kalau pina dipagutnya si arwah, bini arwah. Nah. Allahu Akbar. Ada nang maanjurakan pulang inggan kubur aja. Manya sampai di kubur, bulikan, bulikan lalu habis, tatinggal seorang diri. Jadi, nang sabahagiannya sampai ka ujung kubur, dan sasudahnya ia maninggalakannya, dan kada mau mangawali lawan inya sampai ka dalam kubur. Kada mau. Anu pang sabuah-sabuah kubur tu nah, sabuah sikung, sabuah sikung, sabuah sikung. Ya kisah Abu Nawas. Jar Raja Harun Rasyid, Abu Nawas ni jar nang mangalahakan tu malaikat haja. Bangsa bapander lawan manusia kalah tarus urang. Tunggu kena inya masuk kubur, nah hanyar tahu. Man rabbuka, man nabiyyuka. Garing Abu Nawas sampai habar ka raja. Imbah itu mati sampai ulah habar ka raja. Aja jar raja. Tabukakan luang sabuah nang kosong di higanya batatai bujur-bujur. Gasan napa? Jangan batanya. Sudah ai tuntung ai ditanam. Ai Abu Nawas tu bapasan lawan bini, mun aku mati kena artinya kapan itu kena anu kalambu ambutut nang sudah batahi umanan itu nah, nang buruk itu nah kena kalau anu apa kalumbunakan sudah ini akalnya handak manguli malaikat. Limbah itu lalu ai tuntung bulikan urang, imbah bulikan urang datang raja turun pada kandaraan, lalu dilobanginya lih raja. Inya handak malihat kaya mapa manjawab Mungkar Nakir. Cengeng ai tu. Sakalinya datang Mungkar Nakir lawan ganda. Babaya datang balum mananya lagi, ikam Mungkar Nakir kalu ujar anu, ujar Abu Nawas. Ai, tahu lawan kita. Ini bocor sudah, ini bocor, kada usah ditanya lagi, ini kita naikkan aja. Nah, salah pian ini, tasalah, dia tadatangi urang mati lawas, lihatnya kapan nah. Jadi nang hanyar mati nang di sabalah nitu nah ya raja. Nah, apa raja ngaran bukah bengat boleh. Itu. Allahu Akbar. Ini kita nih berataan mamaraki kubur aja. Di manakah andaknya kena tahu, di Madinah kah, di Makkah kah, di Dubai kah, di Hadramaut kah matinya kada tahu. Di Sekumpul kah matinya, di Sekumpul nang di mana kada tahu ai. Ada nang tahunya urang. Ada ulun guru ai bapikir supaya ulun ini mandapat akan kakasih nang mangawani ulun dan manghibur ulun di dalam kubur. Sakali ulun carii di dalam ilmu nang pian lajarakan tah, kakasih nang mangawali dan manghibur sampai ka kubur, amal soleh. Amal soleh. Jadi ulun manjadiakan kakasih ulun amal soleh haja. Ujar Syaqiq, ahsan. Ah, kalau begitu bagus aja. Ain sih bagus. Aneh tak? Amal soleh. الثانية yang kedua, نظرت في المخلوقات فرأيت الكل أسير النفس والهوى وتأملت قوله تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ulun melihat makhluk ini, sekalinya tiap ikungan adalah menjadi tawanan hawa nafsu. Lalu ulun berpikir firman Allah, orang yang takut makam Tuhannya dan ia menahan akan nafsu dari kehendaknya, maka surgalah tempatnya. فعملت يقينا أن القرآن حق وخالفت النفس الأمارة بالسوء. Maka aku mengetahui dengan yakin bahwa Quran itu benar dan aku salahi hawa nafsuku. وشددت المنطق في المجاهدات, dan aku bersungguh-sungguh apa, maikat aku akan anu, akan pendeng untuk bersungguh-sungguh beribadat. وما أعطيتها مآربها وآمالها. Aku kada mengabulakan maksud hawa nafsu itu dan cita-citanya. حتى انقادت تحت طاعة الحق. Sehingga nafsu ulun tunduk di bawah taat lawan Allah Ta'ala sahaja. قال شقيق, ujar Syaqiq, بارك الله فيك. بارك الله فيك. Kan kaya itu ta'aruf lah, بارك الله فيك. Barikin. الله يبارك فيك. الله يهديك. الله يفتح عليك. ارفع صوتك أقول لك. بارك الله فيك. Dua sudah. Nang katiga, الثالثة نظرت إلى هذا الخلق فرأيت كل واحد يسعى ويتعب في تحصيل شيء من حطام الدنيا. Ada aku lihat di makhluk ini sekalinya saban ikungan bausaha, bauyuh-uyuh awak untuk mendapat dunia, harta benda dunia. وما تحصلوا عليه حفظوه وفرحوا به. Apa nang didapat oleh mereka dari dunia itu disimpani. وفرحوا به, dan gembira dengan simpanan. لظنهم أنهم تحصلوا على شيء, karena mereka menyangka bahwasanya dunia itu adalah kekal. ثم نظرت بقوله تعالى, kemudian ulun memandang firman Allah, ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Harta yang di sisi kamu ينفد, habis. وما عند الله, pahala yang di sisi Allah باق, kekal. Jadi berapa aja banyak simpanan habis. Tapi ibadah itu kekal. Suratun Nahl 96. Fama hassaltuhu wa jama'tuhu fi sinin tasaddaqtu bihal fuqara. Maka apa nang aku dapat dan aku kumpulkan beberapa tahun, aku bariakan kepada orang fakir miskin. Wa ja'altuhu wadi'atan indallah, dan aku niatakan bahwasanya nang aku unjuk lawan orang fakir ini adalah tabungan aku nanti di akhirat. Jadi siapa banyak sedekahnya, banyak tabungannya. Siapa banyak menabung di dunia, banyak ruginya. Liyakuna li indahu baqiyan wa zadan muddakharan li akhirati, supaya ia di sisi aku kekal dan menjadi sangu yang disimpan untuk akhirat. Qala Syafi'i, ahsan. Ar-rabi'ah, nang kaampat, inni nadhartu fi hadzal alam fara'aitu qauman yadhunnun anna syarafal insan wa izzahu bi kathratil aqarib wal asyair fa yaftakhiruna biha. Bahwa saatnya ulun memandang di dalam alam ini, maka ulun lihat kaum mengira bahwa kemuliaan manusia dan kebesaran manusia adalah apabila dia banyak bisi kulawarga dan, ya, kerabat dan kulawarga. Dan mereka apabila banyak kulawarganya, banyak anu kerabatnya, ujar urang ini tuh kalau kulawarga besar. Lalu anu ya, yaftakhirun biha, basombong-sombong dengan sabab banyak bisi kulawarga. Wa qauman yadhunnun anna syarafal insan wa kibriya'ahu bil amwali wal aulad wa fakharu biha. Ada lagi orang-orang yang mengaku bahwasanya kemuliaan manusia dan kebesarannya adalah karena sugih dengan harta dan sugih dengan anak. Anak itu ujar urang bahari napa? Intalu kalambu jar. Intalu kalambu, urang bahari nyambat anak lah. Maka mereka itu bersombong-sombong karena banyak harta, banyak anak. Wa ba'dan yadhunnuna anna al-izza wa syarafa bil ghadab wa sabbi wa darbi wa safkid dima. Ada lagi sebagian manusia menyangka bahwa kemuliaan dan kebesaran itu adalah lantaran panyarikan. Pabila panyarikan, mulia jar. Inya mintu kisahnya, pabila datang inya bukahan urang panyarikan banar. Sangkannya di situ kemuliaan. Dan nang kedua, manyumpahi urang, parasanya di situ kemuliaan. Nang katiga, mamukuli urang. Nang kaampat, mengeluarkan darah urang. Faftakharu bidzalik, maka mereka itu bangga dengan pekerjaan yang jahat tadi. Wa nadhartu bi qaulihi ta'ala, dan ulun melihat pada firman Allah, "Inna akramakum indallahi atqakum." Urang nang paling mulia yaitu urang nang takwa, bukan urang nang menang bakalahi. Kada. Fa'alimtu anna al-Qur'an haq, ulun yakin Quran tu benar, wa anna dhununal khalqi khata. Sangkaan makhluk nang di atas tadi adalah salah. Lalu fakhtartu taqwa hatta akuna indallahi minal mukramin. Maka aku baamal takwa aja supaya aku di sisi Allah termasuk urang nang mulia. Qala Syaqiqun ahsan. Nah, ujar Syaqiq, bujur ikam. Ampat sudah. Al-khamisah, nang kalima, nadhartu ila hadzal khalqi fara'aitu qauman yabghadu wa yahsudu ba'duhum ba'dha bihasabi hubbil mal wal jah. Aku melihat kepada makhluk ini, maka satu golongan sarik lawan golongan lain dan hiri dengki akan nang lain. Sebab sorong kada baduit, urang baduit. Sorong kada bapangkat, urang bapangkat. Sorong kada bisi pengikut, urang banyak pengikut. Lantaran kaka itu, lalu timbul bahirian. Mbah ulun pang, wa inni nadhartu fi qaulihi ta'ala, "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fid dunya." Ulun memikirakan firman Allah, semua adalah bagian daripada Allah. Bapa bahirian, jaka urang tah sugih, baik rupa, alim, baik suara, bisa balagu, bininya baik rupa, anaknya mintu jua. Anu, napa nang dihiri? Sebab nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Allah mambari kaitu, napa nang dihiri? Tasiri Allah banar. Ini sakira artinya anu ta, kada tapaut lawan manusia ta. وإني علمت أن هذه القسمة ثابتة في الأزل لا اختيار لأحد فيها. Maka ulun yakin bahwasanya ini adalah sudah ketentuan bagian yang tetap pada azal. Tidak ada ikhtiar bagi seorang padanya. Lamun ikhtiar masuk, barataan urang hanya ada pang nang susahnya. Sugih barataan, tapi bapalih kenapa? Nah iya, itu ketentuan Tuhan sudah. Jadi ulun kada bahiri lagi. Nah, ninya nah, فما حسدت أحدا بعد ورضيت بقسمة الباري تعالى. Maka sesudah itu ulun kada lagi iri lawan siapapun dan ulun ridha dengan apa-apa nang dibagi Tuhan. Jadi melihat urang sugih, iya ya sudah biar ya. Kalau sebelumnya ini bahati dasar jurukut bilawang 40 jua pang. واصطلحت مع أهل الدنيا, dan aku, واصطلحت, apa, واصطلحت مع أهل الدنيا, dan aku kada bapaut lawan urang ahli dunia. قال شقيق أحسن. السادسة, nang kaanam, نظرت إلى هذا العالم فرأيت بعضهم يعادي بعضا بسبب أغراض نفسانية ووسائس شيطانية. Dan yang keenam, ulun memandang bahwa alam ini sebahagian isinya itu bermusuh-musuhan sebahagian akan sebagian, sabab adalah nafsu dan was-was setan. Nya setan itu lawan nafsu sama, maadu domba urang. Pabila aman rumah tangga ta, sarik banar setan ta. Nya dicarinya supaya rumah tangga itu kacau. Jadi pabila kacau, setan ta nang masuk sudah. Setan nang masuk sudah. Lalu ونظرت في قوله تعالى إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Setan itu nang khusus musuh kamu, maka jadikan ia musuh. Lalu وعلمت أن القرآن حق, maka ulun yakin Quran itu benar, وأن غير الشيطان وأتباعه لا يكون عدوا, dan bahwasanya yang lain dari setan dan kawannya itu kada patut dijadikan musuh. فاتخذت الشيطان عدوي ولم أطعه في أمر ما، وامتثلت أمر الله تعالى وخالفت أمره ولم Dan aku tahu bahwa Quran itu benar, bahwa lain daripada setan dan kawannya tidak lagi menjadi musuhku. Maka aku jadikan setan aja yang menjadi musuh dan aku kada taat lawan setan pada apapun. Jadi urang ini kan makhluk tuh banyak, kalau ada manusia, ada setan. Setan aja Tuhan nang musuh. Jadi selama aku mengamalkan Quran itu, satu pun manusia kada ada lagi jadi musuh tuh. Nah, iya nang kurang bahari tuh kalau kisah anak bahasa Indonesia aja. Eh, tahu aja. Ini teman saya sabarataan. Teman saya sabarataan. Ini setan aja musuh. Jadi lawan siapa aja kada bamusuh. Ada kita ini kadang-kadang lawan dangsanak bamusuh, lawan sapupu bamusuh. Kadang-kadang karena kita belum tahu bahwa nang jadi musuh itu hantu, lain daripada hantu itu bukan musuh. Dan aku menjunjung tinggi perintah Allah Ta'ala dan aku mengingat akan kebesaran Allah. ولم أعاد أحدا من خلقه. Dan aku kada lagi memusuhi saikung pun daripada makhluk. Nah, arwah Tun Zainal Ilmi kam lah, kan anak halus dah. Anu, mengiau si, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Anu, anu, "Ka mana pian, Kai?" "Ka pasar pun, ka pasar pun," jar sidin. Kan anak kah. Itu ada malam apa itu, kada ingat lagi tanggalnya atau malamnya, kada ingat lagi. Sidin sudah dibari pistol dua oleh Gubernur Wilono bahari. Dibari pistol dua itu untuk menjaga diri. Diandak sidin sampai batagar gitu, urang alim itu. Kenapa? Dua itu diketeknya urang batujuh, batujuh itu perampok, handak membunuh. Pas sidin bangun, bukai sidin lawang, "Angkat tangan," jar. "Allah," jar sidin. Banyak Allah tuh kalau anu taduduk barataan, pistolnya taguguran pada tangannya barataan. Liatakan sidin. Garak sidin bini nang pertama, bini nang kedua, dua pang bisi bini. Tapi serumah aja, nah, ngarannya keluarga sakinah. Lalu nang saikung, sidin manu nyembali ayam. Jadi mulanya sebelah ayamnya disanga, sebelah anu ayamnya disop. Nang disanga ini dijarang jua dulu. Jadi lunyut hanyar disanga. Jadi ayamnya tu lunyut. Lamun langsung disanga tu, bah, tapacul gigi palsu. Bah, kada tahu lagi. Sup ayam sebelah, ayam disanga sebelah. Anu, bini saikung bamasak, nang saikung masuk. Sidin nyembaliakan aja. Mbah itu hanyar sidin dapati nang batujuh nang lumpuh tadi, perampok tadi. Naikan puhun, bapun jua lo, bapun jua. Inya lain hantu pang. Lain hantu manusia. Naikan puhun, naikan. Badiri naikan. Nah, rupanya urang bahari ada bisi kata lah, kata barat ada, kata hampul ada, munnya kata barat dipakai sidin, ya nang kada garakan kan. Munnya kata hampul aja itu pegang. Urang bahari komplit ilmu pahlawan kan ngarannya dah. Nah, mbah itu lalu naikan, manaikan makanan pun, makanan. Mbah makanan sidin menyiapkan rokok sudah. Kikisakan sidin rokok, barokok pun, barokok pun, barokok pun. Limbah tuntung barokok tu diandakan sidin anu bantalnya. Guringan pun, guringan pun. Rupanya masih pukul 2-an aja kalau lagi dah. Kada aja perampoknya, handak bulik aja takutan kalau pina dipukuli urang sekampungan ya lah. Am itu kada lah ikam. Bah, ya kasi maanggap nang itu musuh. Aku kira sapa? Kada usah babanyak-banyak pang. Suryanata, Pangeran Suryanata aja dikiau dulu. Eh, Pangeran Suryanata, bawai pasukan tu tujuh orang hantam. Inya gin yang mati takajut katujuhnya. Suryanata, mbah itu pulang apa, Datu Kabul. Mbah itu Datu apa lagi? Datu Bedok, Malkan. Itu. Banyak macam-macam itu pasukan-pasukannya itu. Lalu wa alimtu anna siratal mustaqim fi qaulihi ta'ala. Jalan yang benar yaitu firman Allah, "Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin." Hai anak Adam, bukankah aku sudah berjanji kepada kamu bahwa kamu kada boleh menurut setan, karena setan itu untuk kamu jadi musuh nang terang-terangan. Jadi dua ayat tadi sama menunjukkan bahwa musuh kita tidak ada selain daripada setan. Lamun lain pada setan, lain musuh. Ini mintuha aja pada kan hantu. Kemudian apalagi nah, qala Syaqiq, ujar Syaqiq, ahsanta Hatim. Tujuh sudah lah. Apa enam sudah? Sab'ah, nang katujuh, nazartu fi hadzal alam, fara'aitu kulla wahidin yasrifu ghayata juhdihi, wa qad adalla nafsahu fi tahsilil qut. Nah, bahwa di dalam alam ini ulun lihat tiap-tiap seseorang itu selalu menggunakan akan sehabis-habis kepayah-payahannya dan ia menghinakan nafsunya untuk mencari pamakan. Artinya urang nih masing-masing mencari cagar isi parut sampai bauyuh-uyuh. Wa nazar, wa bisababi dzalika waqa'u fil haram wa syubhat. Karena itu kada tahu lagi haram kah syubhat, karena penting kanyang. Wa nazartu fi qaulihi ta'ala, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Dan ulun memikirakan tidak ada makhluk-makhluk di bumi ini melainkan dari Allah rezekinya. Itu 'ala Allah, 'alanya makna min. Wa ma min dabbatin fil ardi illa minallah rizquha. 'Ala bimakna min. Fa'alimtu anni ahadud dawab fil ardi. Aku yakin ulun ini kan termasuk binatang jua, ya kan? Kan dalam ilmu mantik kan al-insan hayawanun natiq. Manusia itu hayawan tapi bisa omong. Nah, itu. Wa anna rizqi madmunun minhu ta'ala, bahwa rezekiku sudah dijamin Allah Ta'ala. Wa anni mukallafun bis-sa'i fil akhirah, dan aku dipaksa supaya bekerja akhirat. Fashtaghaltu bil Khaliq, maka aku bekerja dengan Allah aja. Qala Syaqiq, ahsant. الثامنة, kehabisan. نظرت إلى الخلق فرأيت بعضا يعتمد على ماله وملكه، وبعضا يعتمد على حرفته وصنعته، وبعضا يعتمد على مخلوق مثله. Nah, kata kedelapan terakhir, aku memandang kepada makhluk ini, maka seorang berpegang kepada hartanya, ada nang berpegang kepada pangkat, ada nang berpegang kepada pekerjaan tangan, ada nang berpegang kepada pekerjaan lain, dan ada berpegang lagi kepada makhluk jua, nang sesama inya jua ka situ berpegangan perpegangannya. وتأملت في قوله تعالى, lalu aku pikirkan firman Allah, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Siapa berserah diri kepada Allah, maka Allah Ta'ala mencukupakan segala macam kekurangannya. فتوكلت على الله تعالى وهو حسبي ونعم الوكيل. Maka aku bertawakal kepada Allah aja, dan Allah itu adalah hasbi, mencukupakan aku, dan sebaik-baik orang yang diulah wakil. قال شقيق: أحسنت يا حاتم، وفقك الله تعالى. Ikam dapat taufik ngarannya dari Allah, pertolongan. إني نظرت في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. Aku memandang di Taurat, di Injil, Zabur, Furqan, Quran, فوجدت ما في الكتب الأربعة لا يخرج عن هذه الفوائد. Maka keempat-empatnya itu tidak ada keluar daripada delapan perkara yang ikam dapati itu tadi selama 33 tahun. والذي يعمل بها كأنه عمل بما في الكتب الأربعة. Siapa yang mengamalkan yang delapan, sama lawan mengamalkan empat kitab dari Taurat, Zabur, Injil, Quran. وبهذه الحكاية صار معلوما لك أنك لا تحتاج إلى. Maka dengan itu hikayat yang panjang, jadilah engkau tahu bahwa engkau tidak memerlukan banyak ilmu. ولنرجع الآن إلى ما نحن فيه ونذكر لك مما يجب في حق السالك في طريق الحق. Kita hendaklah kembali kepada pembicaraan yang asal.